Nyob zoo rau ib tsoom mloog sawv daws. Hnub no kuv yuav los hais txog ib tug me nyuam dab roj hmab nyob rau lub teb chaws Japan. Niaj hnub nim no tus dab roj hmab tseem nyob tom lub tsev hauj sam. Lawv yuav muab qhib rau tib neeg tuaj saib. Ze ntawm lub xyoo 1930, muaj ib tsev neeg Yiv Pooj, lawv muaj ib tug ntxhais ze li plaub tsib lub xyoos. Ces no nws muaj ib tug tij laug muaj li 16 lub xyoos. Nws tus tij laug ntawm no mus tab laj ces tseem mus pom ib tug me nyuam ab roj hmab. Tus me ab roj hmab ntawm no nws muaj plaub hau thiab nws hnav cev khaub ncaws Yiv Pooj uas lawv hu ua kimono. Ces no tus roj hmab ntawm no nws tawv tawv li ib tug ntoo es lawv muab txuas. Lawv muab lub qhov muag tha xim dub thiab lawv muab di ncauj thiab taub ntswg tib si. Tus nus yuav tau los ces tus nus muab pub rau tus muam. Tus muam zoo zoo siab kawg nkaus, ua si nruab hnub hmo ntuj, mus qhov twg los coj mus tib si. Pw xwb los tus roj hmab yeej nyob nrog nraim nws. Tus roj hmab ntawm no nws yog ib tug roj hmab me nyuam ntxhais. Nws cov plaub hau txij xub pwg, thiab lawv txiav ib co plaub hau rau ntawm hauv pliaj uas yog cov bangs. Nws hnav ib cev khaub ncaws Yiv Pooj uas yog kimono. Nws siab li 16 inch. Tus me nyuam ntxhais ntawm no nws lub npe hu ua Okiku. Ces nws muab nws tus me roj hmab tis npe ib yam li nws hu ua Okiku. Ua cas txoj hmoo tsis muaj, tus ntxhais ntawm no tau khuab thuav ces nws tau tag lub neej txoj sia. Ces no nws tsev neeg tau muab nws hlawv thiab tau muab nws cov khoom hlawv rau nws. Tab sis lawv hlub hlub tshua tshua ces lawv hais tias tseg tus roj hmab es txhob muab tus roj hmab hlawv. Tus roj hmab ntawm no cia nyob ua puav pheej nco txog lawv tus ntxhais. Lub me sij hawm dhau, ua cas tus roj hmab ntawm no nws cov plaub hau cia li ntev, cuag li nws cia li tuaj plaub hau. Tsev neeg kuj tsis xav dab tsi thiab ces lawv rov qab muab txiab txiav cov plaub hau rau pwg pem xub pwg lawm. Ua cas xyoo ob cov plaub hau rov qab ntev dua. Thaum no tsev neeg tsis tau luag, lawv sab laj hais tias yuav ua li cas. Txog thaum kawg ces lawv hais tias coj mus rau pem hauj sam seb hauj sam yuav ua li cas rau, es lawv tsis txhob khaws tus roj hmab lawm. Thaum lawv coj mus txog rau pem hauj sam, lawv qhia rau tus hauj sam hais tias tus roj hmab ntawm no tsis ua dab tsi phem rau lawv, tab sis lawv muaj ib tug ntxhais tau tag lub neej txoj sia es hlub hlub thiab nyiam nyiam tus roj hmab ntawm no. Ces tus roj hmab ntawm no cov plaub hau cia li tuaj, es lawv tsis paub yuav ua li cas es lawv tuaj rau hauj sam pab, es lawv muab tso tseg rau hauj sam. Ces lawv txua rau ib qhov chaw rau tus roj hmab ntawm no nyob. Txhua txhua lub xyoos cov hauj sam tau muab tus roj hmab ntawm no txiav plaub hau. Muaj peb tug lawv kuj tau hais tias tus roj hmab ntawm no nws daim di ncauj yeej hloov xim mus rau xim liab. Tus roj hmab ntawm no nws tsis ua dab ua ntxoog, nws tsis ua phem ces no cov hauj sam yeej qhib lug rau ntiaj teb tuaj saib. Zaj dab neeg ntawm no qub qub puag thaum ub nyob rau Thaib teb, muaj ob khub niam txiv nkawd sib yuav tshiab tshiab ces nkawd sib sib hlub. Nkawd sib yuav los tau ib lub sij hawm ces tus niam muaj ib plab me nyuam. Lub sij hawm ntawd ces lub teb chaws ua qoj ua qees, ces no nom tswv tau los xaiv tus leej txiv mus ua rog. Ces tus leej txiv hais rau tus poj niam hais tias, Koj niam, kuv hlub koj thiab kuv hlub wb tus me nyuam nyob rau hauv plab. Kuv lub siab yuav tsis kheev cia koj nyob ib leeg yug me nyuam. Kuv lub siab tsis kheev koj yug me nyuam ib leeg. Thaum twg koj mob plab ces koj mus hais kom cov poj niam hauv lub zos no pab koj. Tus niam teb luag ntxhi rau tus leej txiv hais tias, Koj txiv, thov kom koj mus es koj rov qab los ntsib kuv thiab tus me ab xwb. Tsis ntev xwb ces tus leej txiv mus lawm. Tsis ntev xwb ces tus poj niam los yug me nyuam. Tsis muaj txoj hmoo, tus leej niam yug tsis tau tus me nyuam ces nkawd ob leeg tau tag lub neej txoj sia. Thaum tus leej niam tuag ces nws pheej ua ua dab rov los. Nws kuj tsis los ua li cas rau cov zej zog thiab, tab sis nws pheej los nyob li nws tseem yog neeg rau hauv nws lub tsev, ces cov zej zog tsis tau luag. Lawv hais nws lub npe ces nws los ua phem rau tus ntawd. Lub zej zog tsis tau luag hais nws lub npe. Lub me sij hawm dhau, ces tus leej txiv ua rog rov qab los. Txoj kev yuav los rau hauv nkawd lub tsev ces nkawd yuav tsum hla lub zej lub zog ces nkawd mam los txog nkawd lub tsev. Thaum no tus leej txiv los ces nom zej zog sib ntxhi chim chim chaus chaus. Tus leej txiv xav kiag hais tias npab ua cas thaum cov zej zog pom yus lawv hais lus luag ntxhi, ua cas hnub no lawv coj txawv txawv rau nws. Thaum no tus leej txiv muaj ib tug phooj ywg zoo los tav kiag nws kev hais tias tsis pub koj mus tom koj lub tsev, thov tsis txhob mus tom koj lub tsev. Ces tus leej txiv chim. Tus leej txiv hais tias kuv nyuam qhuav los tom tshav rog los, kuv xav pom kuv poj niam me nyuam, es koj muaj hauj lwm dab tsi koj yuav los tav kuv kev li ko? Ces nws muab nws nyuag phooj ywg thawb kiag ces nws khiav los tsev lawm. Nws los txog tsev, nws los pom nws tus poj niam zoo zoo nkauj li qub. Nws los muab nws tus me poj niam rub rhe rau nws lub xub ntiag. Ces no nws twb los pom hais tias nws tus poj niam twb los yug tau ib tug me ab ntxim ntxim hlub. Thaum no lub hnub twb poob ces tus poj niam sawb sim mus ua hmo. Ces nws hais lus rau nws tus poj niam hais tias, koj niam, puag ta kuv los tshwm ntawm zos ntawd, kuv los pom kuv tus phooj ywg hu li no, nws tseem los tav kuv kev tsis pub kuv los saib koj. Kuv chim rau nws, kuv tau muab nws thawb rau nram qab ke, es kuv los tsev lawm xwb. Tus poj niam teb luag ntxhi rau tus leej txiv hais tias, koj txiv tsis txhob chim, kuv twb nrog koj tus phooj ywg tham tag lawm. Ces no tus niam rov qab tig mus hlais zaub, ua cas ib qho dab tsi ntawm nws lub laug cas poob rau hauv ko taw. Ces no tus leej txiv ntsia, tej zaum tus poj dab ntawm no nws tsis nco qab npam nws tus kheej los cas tus leej txiv pom tus niam ntawm no nws sab tes cia li ntev ntev mus khaws qhov khoom es poob ntawd ces tus leej txiv ntshai. Tus leej txiv mas ntshai ceev ceev ces nws khiav. Ces no nyuag poj dab ntawm no cia li vig voog caum nws qab. Ces tus poj dab ntawm no hu hais tias kom tus leej txiv cia li tos nws. Ces nws ua lub nyuag suab txawv txawv ces nyuag leej txiv ntshai kawg nkaus. Kuj zoo thiab lawv lub zos ntawm no nyob ze ib lub vas hauj sam. Tus leej txiv khiav mus rau hauv lub vas hauj sam, kuj mus pom ib tug hauj sam nyob rau hauv ces nws mus hais kom tus hauj sam ntawd pab nws. Nws tus poj niam tuag ua dab caum nws. Tus hauj sam ntawm no nws kuj keej thiab nws muaj ntau hom txuj. Thaum nws pom tus leej txiv lub plhu tuag tag thiab hais tias dab caum nws, ces tus hauj sam twb txheev khawv koob tos lawm. Thaum nyuag poj dab vig voog los rau hauv lub vas hauj sam, tus hauj sam txheev khawv koob thiab muab ib lub hub coj los ntim nyuag dab ntawm no ces muab kaw rau hauv. Tus leej txiv kuj dim nyuag poj dab ntawm no, kuj los nyob ua neej laus nkoos mam li tag lub neej txoj sia. Niaj hnub nim no tus poj dab tseem nyob hauv lub hub. Hauj sam muab coj mus cia rau hauv ib lub vas hauj sam nyob rau hauv Thaib teb. Lawv kuj qhib rau tib neeg tuaj saib tib si. Koj xav mus teev hawm kom tau koob hmoov los yeej tau. Cov khoom dab ntawm no ces koj mus txog koj tsis zoo mus hais lus phom moj, tej zaum nws yuav ua vij ua sw rau yus thiab. Zaj dab neeg tsuas hais xaus txij li no lawm xwb, peb mam sib ntsib dua rau lwm zaj.